Ama ina talifusö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, ba da tahonogö dödöda ma'afefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi ni'angerönusida, tehalö moroi ba zura 2 Korindro faza 8, ngawua si 1 irugi ngawua si 7. Imane taroma li Lowalangi. Ba lö'ö sa mabini'ö khömi, ya'ami ira talifusö, wa ebua dödö Lowalangi andrö ni'oroma'önia ba mbanua Niha Keriso ba Makedonia misa. No oya wanandraigö fa'afökhö, wa no fahöna göi wa'omuso dödö. No numana sibai ira, ba no abölö wa'ahakhö dödöra lualua. Ndrege zi tola ira, lö ubini'ö, italu'i na'i zi tola fa'aohagölöra. No laforege wangandrö khöma, ena'ö matehe khöra awö göi ira ba wanolo ni'amoni'ö andrö. Ba tenga ha nidönadönama andrö, botora lalulu khö Zo'aya ua, ba khöma dania me no omasi Lowalangi. Tobali mafarou dödö Dito andrö, ena'ö ifalua göi nifobörönia ba dolotolo andrö ba khömi göi. Ba me no fahöna khömi fefu hadia ia, he famati, ba he famahaö andrö, ba he fa'aboto ba dödö, ba he ngawalö wa'owölö'ölö fefu, ba he fa'omasimi ndra'aga, ba ena'ö a'oi göi so khömi dolotolo andrö. Irugi da'ö wombaso ayati daroma li Lowalangi andre, ba u'owai ndra ama ina fefu, Yahowu, Salom. Tuho daroma li Lowalangi ya'ia da'ö, möi enoni si fao famati. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fondrege wa'aoha na tatolo niha na no so khöda. No ebua gefeda, no ebua haratoda, fokhönia no fahöna khöda. Ba sambalö wa, aoha khöda ba wame'e ba niha, aoha khöda wanolo ba niha, aoha khöda ba wanolo si numana, ba wanolo sangoguna'ö, ba mendrua manö göi tola aoha khöda ba wanolo halöŵö Zo'aya. Sindruhunia da'ö ira ama ina, tola tamane wanguma'ö da'ö ha si to'ölö manö. Fefu niha ha sambalö wa tola ifalua ba wame'e ba wanolo na no fahöna khönia. Tola tamane wanguma'ö si to'ölö ba wa'auri da'ö. Ba si lö to'ölönia ira ama ina, ma si luar biasania, na lö hadöi khöda. Mo'aböta ita, si marase na'i ita, ba tola ita be'e fanolo nawöda. Ba wa lö hadöi khöda, ba wa'ambö'ambö zoguna khöda, ba tola tatolo nasa nawöda. Nah, da'a nifotöi, tenga si biasa manö da'ö sa'ae, si luar biasa. Sindruhunia da'ö so tatu göi da'ö, tenga börö wa'aso khöda ba tenga börö wa'alö'ö. So tatu göi da'ö tödöda ba wa'asökhi dödöda, fa'asökhi gera'erada, börö wa'ebua wa'aboto ba dödöda ba wame'e ba wamangumualagö. Tatu wa oi halöŵö Lowalangi da'ö zohalöŵö ba dödöda, oi halöŵö Geheha zamatörö era'erada ba tödöda fefu. Andrö wa tola aoha gölöda ba wame'e, ba wanolo awöda niha ba ma aoha khöda ba wame'e ba lala halöŵö Zo'aya. Da'a ni'andrö Waulo ba mbanua Niha Keriso si so ba Gorindro. Me so ba Yeruzalema mbanua Niha Keriso, mbanua ni'amoni'ö sedöna nitolo. So amböta. Börö me luo da'ö itörö ira lofo, itörö ira fa'anumana, oya ngawalö zo'amböta. Irege Faulo, iŵa'ö ba mbanua bö'ö, iŵa'ö ba mbanua Niha Keriso tanö bö'ö, si no so fa'abölö, si no so fa'aboto ba dödö, ba mendrua manö göi wa si no so khöra, si no so tola abe'e dödöda ba harato, ba gefe, ba gana'a. Ya'ia wa si fao i'andrö ba mbanua Gorindro andre. Sindruhunia me iŵa'ö da'e ba no ara ba rözi lalö. Na tabaso ba ayati misi tou inia ba ayati 10, no döfi si lalö no iŵa'ö-wa'ö da'e. Ba banua Gorindro andre göi no irai laŵa'ö ba lafabu'u wa latolo. Ba hiza'i döfi si lalö irugi me ifuli iŵa'ö khöra zura andre Faulo. Lö manö i'ila lafalua hadia zi no laŵa'ö andrö. Andrö wa ifaehagö khöra, ibe'e khöra duma-duma Faulo mbanua Niha Keriso ba Makedonia. Itutunö ba mbanua Gorindro andre Faulo hewisa wa'asökhi dödö mbanua Niha Keriso ba Makedonia. Ya'ia wa lö aetu-aetu latolo. Heŵa'ae sindruhunia ya'ira numana, da'a nidunö-dunönia ba da'a mege. Banua Makedonia andre numana, mo'aböta ira. Na ba bahasa Indonesianya sangat miskin. Ba hiza isa'atö kayo ira ba wa'ahakhö dödö, kayo ira ba wa'ebua dödö. Numana ira ba gana'a, numana ira ba harato, mo'aböta ira ba zoguna, ba tödöra ibakha afönu fa'omasi, afönu fa'ahakhö dödö, kayo ira fa'ebua dödö ba niha ba nawö. Andrö wa la'andrö khö Waulo, ena'ö tola fao ira ba wanolo banua Niha Keriso, banua ni'amoni'ö si so ba Yeruzalema andrö. Moroi ba wo'abötara, moroi ba wa'ambö-ambö khöra, ba da'ö labe'e, ba da'ö lamualagö. Iŵa'ö na'i mege Faulo ba da'a, labe'e zi töra moroi ba wa'abölöra. Labe'e zi töra moroi ba wa'amoguna. Tola tamane wanguma'ö, da'a niŵa'öda mege no, da'a zi luar biasa. Niha samalua ba wo'aböta, ba wa'ambö-ambö, ba wa lö hadia khönia, ba i'onorogö tödö niha bö'ö. Da'a nibe'e Waulo duma-duma ba mbanua Gorindro, ena'ö banua Gorindro göi andre, ena'ö lafalua niŵa'öra. Ena'ö göi fao ira ba wanolo. Börö me banua Gorindro andre sindruhunia banua si kayo, banua Niha Keriso si tola, he ba gana'a, he ba wo'okhöta, he ba wa'atua-tua. No tola ira, no so khöra da'ö. Ba hiza'i, tödöra mo'aböta ba wanolo, tödöra tebai sibai, mo'aböta sibai ba wanolo niha sambö-ambö sangoguna'ö. Ama ina ba talifusö ba khö Zo'aya, tahalö ba tafatöfa ba wa'aurida daroma li andre. Asese tarongo-rongo wehede wanguma'ö, böi baloi wa'akayo awena tola ötolo niha. Hiza'i öbörögö ba wanolo niha, ötolo niha, öfalua zi sökhi ba niha, ba da'ö dania wa lawa'ö ya'ugö no kayo. Böi baloi wa'afahöna fefu zi so khöda, awena tafalua zi sökhi ba niha. Falua zi sökhi ba niha. Omasi'ö nawöda niha. Ba ba da'ö dania wa lamane, niha si sökhi ita, niha si so ita, niha si no afönu okhöta, si no afönu fa'aboto ba dödö ita. Sindruhunia ira ama ina, sabölö ebua i'andrö taroma li Lowalangi ba da'a. Si oföna ua wa ya'aboto ba dödöda ita andre fefu wa no enoni. Dozi samati khö Zo'aya, khö Yesu Keriso ba no enoni Lowalangi. Tatu ni'onorogö tödö genoni Lowalangi tenga ha fa'auri niha. Ni'onorogö tödönia ya'ia da'ö ihalö halöŵö Zo'aya. Itohugö lala halöŵö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Si fao ba ngawalö wo'amuata. Ya'ia wo'amuata ba wa'atobali enoni si fao fa'omasi. Enoni ita ba ta'oroma'ö mbua wa'a'enonida andrö ba wangomasi'ö awöda, ba wanolo awöda. Tatu na no aboto ba dödöda wa enoni ita. Aboto ba dödöda wa sangai halöŵö Zo'aya ita. Ba da'a mege no wa so bakha ba dödöda, ebua bakha ba dödöda wa'aboto ba dödö, ebua bakha ba dödöda wa'ebua dödö, wa'ahakhö dödö ba niha. Tenga dali wa'asogokhöta, tenga dali wa'afahöna hadia i so khöda. Hadia i, börö me fahöna khöda wamati, börö me fahöna khöda wa'ahakhö dödö. Da'a nifaluana ira ama ina, ena'ö kayo ita ba wa'ahakhö dödö, si kayo ita, sabölö ita ba wa'omasi ba nawö. Börö wa'aboto ba dödö wa'enoni ita, ba da tafalua wa'atobali wa'amöi enoni andrö si fao fa'omasi, ya'ia ba wanolo awö. Na da'a si fahöna bakha ba dödöda, tatu lö tabaloi wa'oya gefeda awena tabe'e. Lö tabaloi wa'akayo ua sakali ena'ö fahöna khöda hadia ia ba awena tamane ba ua mualagö. Börö da'ö zagasese alua ba wehededa ita andre tamane, hewisa wa tola utolo nawögu, hewisa wa tola u'amualagö, ba khögu manö na'i ba ambö. Na tabaloi wa'akayo awena tola tabe'e ba niha, tabaloi wa'atobönö khöda awena tola tatolo, sindruhunia ira ama ina ba wa'aurida andre, lö hadia istilah tobönö. Ba niha fa'ambö-ambö manö. No so khönia 1 omasi ia 2. No so khönia 10 omasi ia 20. No so nomonia sambua omasi ibangun sambua tö. Na tabe'e dali wa'atobönö awena tatolo niha, awena tafalua zi sökhi, sindruhunia abua khöda ba wamalua, börö lö irai tobönö ba niha ba gulidanö andrö. Hadia i zabölö nisia'aigö ba da'ö, tödöda, era'erada ba wamatida me no tobali ita enoni. Da tafalua halöŵö wa'omasi. Da tafalua halöŵö wa'asökhi. Hadia na no oya gefeda? Hadia na no ebua haratoda? Ba na lö hadia tabe'e dödöda nawöda? Na lö hadia tabe'e howuhowu andrö, ma fo'ölöda andrö, tabe'e fanolo nawöda? Sindruhunia wa'aurida ba da'ö si lö eluaha. Si lö eluaha wa'aurida na lö hadöi manandrösa ba niha. Na lö hadöi larasoi niha ba zi fasui ya'ita, wa ebua gana'ada andrö, wa ebua haratoda andrö. Si lö guna wa'aurida ira ama ina. Börö ba da'ö we ni'alualui niha tou ba gulidanö andre ena'ö moguna wa'aurida ba nawöda niha. Ba na lö hadia tehegö wa'aurida tobali howuhowu ba niha, samuza tö wa si lö eluaha wa'aurida andre. Samuza tö ira ama ina, da tafalua zi sökhi, tafalua zatulö. Ena'ö tola fa'aurida andre tobali sanolo, tobali enoni si fao fa'omasi. Tenga börö wa'aso. Tenga börö wa'afahöna gokhöta. Börö wa'aboto ba dödö, me fa'aurida andre ha buala fa'ahakhö dödö Lowalangi. Na mo'ambö-amböta manö ita ira ama ina, na si so manö bakha ba gera'erada tamane wanguma'ö, "Ambö khögu, mo'amböta ndra'o." Ba da'ö dania zomba'agö ya'ita wa'abua khöda ba wanolo awö. Abua khöda ba wangamualagö. Börö me taŵa'ö ambö na'i khöda. Sindruhunia ya'ita samösa zanguma-nguma'ö andre ambö, ambö ba ambö, fa'ambö-ambö manö. Na so niha sanguma'ö ambö-ambö manö khönia, sindruhunia tenga börö wa'ambö. Börö wa lö aboto ba dödö ba wame'e, abua khönia ba wangamualagö. Na tafaigi nomonia yomo dania baga, so hondrania, lengkap fefu hadia i so yomo ba nomo, ba iŵa'ö nasa tödönia ambö zi so khönia. Arö dania na la'andrö khönia tolo, i'oyai khö alasan ba wa lö hadöi, iŵa'ö lö hadia kefe, no aefa gefegu ba ma hadia ngawalö. Dani-dania wa itolo niha, na möi na'i niha ba wangandrö tolo khönia lö ibe'e, mendrua manö sa'ae na telö tumbu ba dödönia samösa ba wanolo, ba wangamualagö ba nawönia niha. Andrö börö da'ö ira ama ina, ena'ö ya'ita fefu, da tafalua halöŵö fa'a'enoni si fao fa'omasi. Börö mege no wa'abakha ba dödöda, tödöda andre zamalua, tödöda andre ifönui fa'ahakhö dödö Yehowa. Irege tumbu göi ba dödöda wa'ahakhö dödö ba niha ba zi fasui ya'ita, wa ta'angeraigö heŵa'ae tamane mo'amböta ita. Ba so nasa niha sabölö mo'amböta moroi khöda. Da tafalua da'ö, da ta'onorogö tödö, ena'ö fa'aurida andre sindruhundruhu tobali famolakhömi Yehowa, fanuno-nuno Lowalangi. Si manö daroma li Lowalangi, mangandrö ita. He Ama khöma ba zorugo, aboto ba dödöma wa'enonimö ndra'aga. Ba da mafalua ba ma'o'ö, ena'ö tobali ndra'aga safönu fa'ahakhö dödö, safönu fa'omasi, irege matolo nawöma, matolo halöŵö Lowalangi, tenga börö wa'aso khöma. Börö i wa'aboto ba dödöma, wa fa'aurima andre no enoni, enonimö ba mafalua da'ö ba wa'omasi. Yaduhu.